Aku hayana
사번호 루뚝동 생kai norok hai norok tu bidong norok hai rasam nai rono norok tu bidong awne bagino sini jaje soni khok tikai bom hai rasam mung kereng norok tu bidong ban nai tu bidong norok kisa sai khana regede aing ti cheng sinai sini sar sorot nai aing ti ke ang orang no speechless pulan sini sama ni audition dina phai phro go parmitan duplicate boron phai kan ini oh parmitan kan or sabu yang or parmitan performance khai to ma hek sama tong tong ka angka Hambai sir. angka tai dabi mol ni sa phro ka ham no sab ka ang saya jang tin chai okra ro tong pai ayang sini sar sai toronjon ganto kana to khon rachap ka tam ke ani moteng ke khorang no taisa kono nang tau ka te kisa mane tamhan pono lobui khorang na taisa khana to re kai ti khali te cha norom kai angka te buni ni khorang khana tong nai ta hambai sini legendary singer from ni comments rock belai ke nangmani awon bagai sing bor ni comments no khnawoi ready clay sing next performance sing bahage klaiman bom tike sekangi thaman abono naina nang next khnanai sini sar hemontoni kuptike belai ke kaham kan rusak pha abo mama ne nai tamang ke musamang situbi phaika sing no sa singke ba jeng tal phunung nani nai mani jeng musai tal ma phunung sigu asa kaham kan rusak kha ani bang belai ke hambai teibu khorang nok kutui khar sadi nogo thangai toposya kaladi rusamung ni bang belai ke hambai sini madam torbala belai ke hambai stage of bahake musana nang audience no bahake kha phurna nang bahake kha sotonna nang abo nang tini funuka with entertainment nijibo enjoy khlai rechap kha belai ke kaham o bahake no kiri koro kri khlai kichapano kiri koro kri khlai rechamna nango audience to kubang ma tongnai taibo chini baksa baksa artist kirima baise bini tal loy matra jotto kori thangbai neng belai ke kha kotor kha kuar khnatok ri recap kha teibo kutinga ne ang kha khlayu Hambai. belai ke hambai tabo sini sar kaplai sini Mr. Bimal Dewar mani rasa mungna te duita scale tola line kani si rasa ri naila Khapa shibalo nai tu khapa shibalo nai tu kobor bukhano lemplari wai kobor bukhano lemplari wai khachai konorai ko phasha shaya na shibalo Shabano rotu khapa shabano naitu belai ke hambai oh scale sai te kaisa tola rasa bi rasa mungna chika Shabano naitu khapa shabano naitu kobor bukhano lemplari wai kobor bukhano lemplari wai khachai konorai ko phasha shaya na shabano rotu thank you so much Sister. All right so